Bonjour et bienvenue pour cette 29e étape de notre voyage à travers l'Atlas des îles abandonnées de Judith Shalansky. Aujourd'hui, nous restons dans l'océan Pacifique, très au nord de la Nouvelle-Zélande, dans l'archipel de Cook, au large des îles Samoa, dans ce tout petit îlot de 3 km², peuplé de 600 habitants, et qui se nomme Puka Puka. Robert Dean Frisby est assis sur la véranda du comptoir commercial de Puka Puka. Derrière lui s'étend une moitié de village. Devant lui, un petit groupe de huttes s'égrènent sur les bords de plage. Les enfants jouent dans l'eau basse, les vieilles tressent des chapeaux de jonc dans la douceur de la brise vespérale, et à l'horizon se dessinent les canots des hommes qui rentrent de la pêche. Soudain, une voisine accourt complètement nue, ruisselante de l'eau du bain, les cheveux collés à sa peau brun doré. Elle est hors d'haleine et ses seins se soulèvent tandis qu'elle lui demande précipitamment un biberon. Frisby lui donne vite ce qu'elle souhaite et il suit longuement des yeux sa silhouette qui s'estompe dans le crépuscule étrangement remué. Il a beau vivre ici depuis des années, il ne s'est toujours pas fait à la nudité. À cet égard, il est bien resté le jeune garçon de Cleveland, fort incapable de se figurer un instant la liberté de mœurs qui règne ici. Sur Puka Puka, nul ne se soucie de savoir si une jeune fille est vierge quand elle se marie. Dans leur langue, il n'existe même pas de mot pour cet état physiologique. Une femme célibataire qui met au monde un enfant jouit d'un respect accru, elle augmente même ses chances de trouver un époux car son futur a la preuve de sa fécondité. À la tombée de la nuit, les jeunes des 3 villages se retrouvent sur la plage la plus éloignée. Ils font les fous, dansent, chantent et couchent ensemble. Il est d'usage de s'accoupler à plusieurs. Le sexe est un jeu où la jalousie n'a pas de place. Chanter en est le prélude et le prolongement, encore que sur ce point les avis divergent selon les générations. Les femmes d'un certain âge affirment que le chant participe du prélude et du prolongement, quand les jeunes soutiennent qu'il ne sied de chanter qu'après l'acte sexuel. Toutes s'accordent néanmoins à dire qu'on ne doit pas chanter pendant. Après le sexe, femmes et hommes se baignent ensemble dans la mer. Pour ces choses, Puka Puka a incontestablement une petite avance sur Cleveland, songe Robert Dean Frisby, en éteignant la lumière de la véranda. À demain.